Mission Sunday ah kan zapi te i ruahṭi dingah kai thimmi Baibal Cathiang ka rel lai. Pakhatnak ah Samhla fung 126, 126 relnak cang nga caangruk kha a si lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici aa phormi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai. Cun a pahnihnak ah Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang khat cang hnih le cang kua le cang hranak kha a si lai. Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang khat cang hnih cang kua cang hra. Ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u. Zirngei ti hlah u, lihchim ti hlah u, hrokhrawl in um ti hlah u, nahchuahnak ngei ti hlah u, zawmtaihnak bia hmang ti hlah u. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmu lai. Cangkuanak le canghranak kan lanh lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ahcun nannih cu Pathian mi nan rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmu cang. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. HBC khuai ah ka ngai lo nak sau ngai cang i mah vil minung nan um lai zong ka ruat lo nain nan hla ṭha bak i zuam chin lengmang ko ti kha ka lunglawmnak vun chim ta ka duhmi si. Ni thaizing hi kan nikhua chia ngaingai. Fur a si i khatlei ahcun nikhua ṭha ti khawh zong si ṭhiamṭhiam. Cun kan pawngkam thil sining zoh tikah tu lio ah hin kan thinlung a rit ngaingai lio caan a si. Kan orhlei ah ṭha kan ti lio ah kehlei ah cun thilrit a um ṭhan lengmang. Cu bantuk caan chungah Bawipa nih a kan hruai, Bawipa nih a kan ven, a zaangfahnak kan cungah hmunter, himnak, damnak, luatnak a kan pek. A tlang thiang kai kho ding zongah caan ṭha kan hmu rih. Pathian a kan dawt caah a si. Bawipa tlang thiang rami nan dihlak cungah Pathian nih thinlung hnangamnak, daihnak, ṭhawnnak thluachuah thar in pe cio ko hna seh. A sunglawi hringhranmi mission zarhpini ah thawngṭha chim nan ka thiah tikah hin tampi kaa lawm. A hlei in mission department pawl an cungah hin kaa lawm taktak. Ka pa Tluang Khar pa kha kan inn tiang bak a ke in a ra i dawr thil cawk ah ra rua tiah ka ruah i ka chawnh sasai lo. Kei cu dawr thil zuar cu ka thiam mi zong si lo i ka hei dir ko. A za ka zoh le thli tein tlawmpal ah khan bia vun ka ruah i thawngṭha chim thiah kan i duh i naa man hnga maw ka ti. Ah zeitik ah dah si lai ka ti mission Sunday ah si. Kaa man ko lai tiah ka ti. Cu hnu ah cun ṭuanvo ngeitu pastor te zong nih ca in siseh ṭha tein felfai tein thawngṭha chim nan ka thiahmi cungah hin kaa lawm hringhran ko ti kha ka lunglawmnak vun chim ta ka duhmi si. HBC cu Pirota ka pi le ka pu sin kan um lio ah hin a kum in member kan ra sinak kan i pum tawnnak a si i keimah ka caah mithar ah kaa ruat lo, a ngei ve tu ah kaa ruat ko i atu zing ah nan sinah thawngṭha ka chim tik zong ah hin khi khual chim in ka chim lai lo ti kha vun chim ka duhmi si. Nupi ka ṭhit lio zongah hika hin kutsi thlacamnak kan ra tuahnak hmun a si i HBC hi ka nunnak ah ka tuanbia ah ka phil kho ve lo dingmi pakhat ngaingai keimah pumpak in a si ve ti zong kha kan lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi si. Dawrthar kan i ṭhial hnu tu cun kanmah he kan i neih deuhnak Baptist veve si ko caah kan ti Zion ah ṭha tein chungtel member kan lu ve cang ti kha tlawmpal te ka lunglawmhnak he pehpar in vun chim ka duhmi si. Voikhat cu Zion ah khan thawngṭha ka chim i thawngṭha chim ka chim a dih pum dih ah khan inn hmai ka vun chuah ah khan upa pakhat lungfim ngai nih ka kut a vun ka tlaih. Na thawngṭha chimmi a ṭha tuk a ka ti. Ka lunghmuih ngai te i ka pa zei ka chimmi kha dah na lung an tongh bik ka ti. Na thawngṭha chim a hram a lai dong tiang ka ngai lengmang i Kawl holh voi khan na tel lo caah a ṭha tuk a ka ti. HBC zong kha bantuk nan um rua ka ti. Kawl holh a tel ma tel lo tiah rak ka bawmmi hna nan um kho men. Le tel a herhnak cu van tel pah te ko lai. Tlangtar ngaingai ka vun i tim lem lo zeicah ti ahcun tlangtar hi a ngan tuk i a kan nenh sual ahcun kan ca a ṭha lo ka ti i tlang ka tar lem lo. A chim zong ka chim bal cang ko lai. Kawlmi nih sawmpo ngan ngai kan i ngeihmi cu Myanmar akasa ka ba hlun ya mi ti si. A tlangtar ṭha bak nain ka ba hlun mu cu chim loin kan ram pawngkam Philippines hrawng Singapore hrawng hmanh teinak kan hmu bal rih lo tu tiang. Le tlangtar ngan tuk ah ka vun ṭih deuh i hitihin ka vun chim ko lai. Khuate pa pakhat kha voikhat cu khuapi ah a rak ra ti si. Le zan ah vun i hngilh ah khan mei ceu kha a hmuh i meithluanpi mi chawng ti bantuk mi ti ti bantuk a ceumi kha a hmuh tikah a duh tuk hringhran i ka kir tikah kaa phor ve te lai ti a thaizing dawr ahcun mi chawng cu tam ngai a cawk ti si le mah mi chawng cu khua a va phor i pahnih thum pi a cawk i An khua a phan ah khan veranda ti bantuk, coka ti bantuk, innpi ti bantuk ah khan a thlai lul ko ti si. Zan silai cu aa ngai tuk hringhran. Khua a mui zan cu a vun si a ceu a zoh le a ceu fun lo. Ah, a mui taktak rih lo caah a si te lungsau ngai cun a vun hngak. A tlai deuh zan ṭim tiang zong a ceu bak lo a khuaruah har tuk ti si. Ziam hi khuapi vial ah a ceu i ziak zei ruang dah kan khua ah hin a ceu ve hnga lo tiah a ti an ti. Le cu tarpa nih a rei palh ngaimi pakhat cu mi chawng kan timi mi ti kan timi hi a ceutertu um ti rak hngal lomi kha poi ngaimi cu si. Pathian rian kan ṭuan kan ti tik zongah hin hlawhtlinnak taktak a petu hi a rak um tawn ko. Rianṭuan paoh hi rianṭuan a si lo. Hlawhtlin lakin ṭuan lawng ah hin rianṭuan a si. Cu kan hlawh a tlinnak ding ah hin hlawhtlinnak a petu hi engine pi a rak um ko ti hi hngalh a biapi ngaingaimi a si. Atu lio ah Kawlram thil sining siseh, vawleipi zong siseh, kan pawngkam ah hin a hnokmi a tam ngaingai. Kum zabu kum 20 le kum khat hnu ah hin mino an thluak a ṭhawng deuhmi pawl, khua a ruat kho deuhmi hna nih an uar lo ngaimi bia pakhat cu zeidah si ti si ahcun problem timi pyatana timi harnak buaina timi hi nan ka zong in nan chim lai lo an ti. Zeitindah nan ruah lai ti si ahcun makaka a hnokmi a buaimi kha singkhaw chin singkhaw hmuh a ka zuamcawhtu a si tiah nan cohlan lai ti si. Cucu tuchan minung mifim pawl nih a kan kalpimi si. Baibal zongah Jesuh Khrih nih cu ti cu a kan cawnpiak ve ṭhiamṭhiam. Vawlei nih hin harnak cu an pe ko hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u a ti. Atu lio ah kan pawng i thil a cangmi hi piatana lawngte piatana lawngte ti ding a si lo. A ka zuamcawhtu thil a si. Cucaah hi a ka zuamcawhmi hi zeitindah ka tei khawh lai ti kha kan lungput ning a si awk a si ti hi atu lio minung chanthar a thluak a fimmi mifim pawl nih a kan kalpimi a si. Kha a kan zuamcawhtu thil kha hei tliktak, hei zamtak ahcun cucu minung ngaingai kan si lo tinak a si hnga. Kha kan tawnmi a buai tiah kan ruahmi piatana piatana kan timi kha piatana si loin kanmah a kan zuamcawhtu a si caah cu a ka zuamcawhtu thil kha zeitindah handle, zeitindah ka kaituai lai, zeitindah ka tawlrel lai i kawhhawl cu zeitindah ka phisin lai i a ṭha deuhmi thil ka ser khawh hnga ti kha pumpak cio nih kan ruah dingmi a si ti kha si. Kha kan tawnmi thil an hnok duh ngaimi, na thluak zong molh lak ri lak in an tuahtu, na thlanhri pei lak zong in khuaruahhar i an chiatu thil kha na tawn tikah a khuin i caan ṭha ah na ruah lai ti si. A khuin ti tikah hin phun hnih a um. Hi bantuk caan ṭhalo lio ah hin mah kei karlak huih te hna i tim ding si lo. Pumpak rumnak ding te hna khuin i kawl ding caan a si lo. Kha ka chim duhmi zong si fawn lo. Cu hi bantuk lio ah hin a himnak le a daihnak ah zeihmanh an hok lonak buai lonak ah Pathian rian ka va ṭuan lai ti zong i thim phung i thim rai a si lo ti kha ka chim duhmi cu si khuinzi kan ti tikah kha a kan zuamcawhtu thil kha zeitindah ka tawlrel ve lai cu bantuk ah kaa tel i mi van ṭha ka si tiah i ruah ding a si an ti. Kannih Khrihfami dirhmun in kan chim a si ahcun cu bantuk a kan zuamcawhmi harnak kan timi piatana lawngte kan timi kha zeitindah kan tawlrel ve lai ti a si si ahcun kan hriamnam ṭha bik cu Baibal rel le thlacam a si ko. Baibal chungah Paul le Silas cu thawng an tla nain thawnginn kutka aa hong i an luat ti cu Baibal ah kan hmuhmi a si. Paul le Silas lawng si lo, kan unau tampi zong kutka aa hong i thawng an lut ve ko. Hihi Bawipa thawnginn a si. Kanmah credit lak hrimhrim hlah usih. Kan fim caah, kan ṭhawn caah, kan ralṭhat caah ti a hau lem lo. Bawipa nih thawnginn a awng ti ko usih. Bawipa credit pe ko usih. Cucu hmailei kan tei chin lengmang nak a si lai. Laimi a chel ahcun kanmah ka mak lak kan duh tuk tawn i credit kanmah tampi kan lak tikah Pathian caah credit um ti lo, a mak um peh hmu ding um ti lo. Cucu cat lo tein a hnok kan timi a kan zuat a kan zuamcawhtu thil kha kan daihter khawh ve nak hnga ding caah Khrihfa mi nih cat loin Baibal kan rel hau, thla kan cam hau. Cucu kan hriamnam ah kan hman ve ding a si ti kha pakhatnak ah cun chim ka duh ngaingai mi si. Atu hi bantuk lio caan hmanh ah hin Baibal rel kan huam lo i thlacam kan huam lo a si si ahcun mi vanchiat ngaingai kan si hnga. Atu bantuk lio ah tampi in thlarau thazaang lak thiam caan a si. Taksa thazaang zong lak thiam caan a herh tuk lio caan a si. Rul bantukin kan fim a hau i ṭhuro bantukin kan nun a nem a herh tuk lio caan a si. I ralrin a herhmi zong tampi a um ve. Hakha hrawngah a pawipa tiah ka ruah tawnmi cu thawngpang a dik le dik lo kan theih hlan ah mi sinah zamh colh than colh kan hmang. A herh lo ah na kan lauter lengmang. Pirota le hin an zual. An ting cang lai he tli u lo te dawr thar le zong khoi ka dah chun cung maw kan zam hnga kan ti a herh lo ah vansang kan um. Atu lio bak ahcun thil dik kan thei lomi chim bak lo ding. Ralrin taktak a hau. Kan ngeihmi zong ka ngei ti phung zong a si lo tu bantuk ah hin. Kan ngei lomi zong ka ngei lo tiah chim phung zong a si lo. Kan hngalmi zong ka hngal tiah chim caan zong a si rih lo. I ralrin tein kan um ngaingai lio a herh caan a si ti kha vun tenh ka duh. Vawleicung tuanbia ah a um taktakmi pakhat nizan ti ni hei ti ko usih kanmah hna cu kan chuak rih lo nain vawlei ralpi a voihnihnak ah khan Taluk ram ah hin miphun Taluk miphun mu miphun Taluk miphun lakah miphun pahnih kha an i rem lo ngaingai an i tuk lengmang an i doh lengmang. Cucu Chong Kai-shek timi le Mao Zedong timi si. A aw chuah he pal zong ka palh kho men mu miphun pahnih an um. An i do an i ral lengmang mah hi an i hua taktak an i kom kho lo. Sihmanhsehlaw cu Dutiya kaba si a vun si tikah Japan ral kha a ṭhawn tuk ko. Hi Japan ral kan teinak ning ahcun kanmah hi kan i kom hmasa lo si ahcun kan tei kho lai lo, kan sung lai ti an theih. An khawngsong pawl, an leader pawl. Cuticun aa hua ngaimi miphun pahnih cu an i fun, an i kawm. An i kawm tikah Japan ral cu an doh ciammam i an tei ti cu vawlei ralpi pahnihnak tuanbia fiang te kan hmuh khawhmi a si. Atu lio ah hin i kawm caan a si. Zei ruang ah dah Laimi hi kan i kawm kho hnga lo ti hi nan ruat cio lai, kan ruat cio. Lai holh a holh vemi hmanh kan i kawm kho lomi cu a mak ngai. Cu chinchap i Baibal Cathiang aa tlai vevemi i kawm kho lo zong cu khuaruahhar chinchin a si. Ka ruat i a phi ka chuakmi cu Laimi kan i fun khawh lo hi kan thluak lawng in Pathian kan biak caah a si. Cucu ka palh lai ka zumh lo. Jesuh Khrih kha phungthiam pawl hna nih bia an hal i Farasi pawl le zultu pawl nih bia an halmi cu Sayapa nawlbia nawlbia lakah hin zei nawlbia dah a ngan bikmi a si i a biapi bikmi a si tiah an hal lio ah khan Jesuh nih zeiti na sining dihlak in Pathian cu na biak lai ti a si. Laimi cu kan thluak lawng in pei Pathian kan biak cu zeitin ah kan i fun khawh lai? A luanciami 2017 18 hrawng ah khan 16 ah Rengkun Lai Baptist Church ah Mission Conference an tuah. Cu ahcun tulio kan pa bik Reverend Dr. Hre Kio nih a timi cu CCOC second round kan ṭuan lai, kan tuah lai ti a si. Tuzing khuadei ka a puakmi kha tam pa ko ka lau pa na ka dang car lengmang ka ruat thiam ko. CCOC second round kan thok ṭhan lai ti si i khat lio i sia thawng pa hna kai ve ma kai ve lo dik. HBC a ke a kai mi cu sia hre khi si ka thei tu tiang. Minung hi zanga le zaruk karlak an si. Kan khat bak upa ni ni timi lawng te Falam lei zong nih til khoika poh an ra dih. An chim i cu ti si ahcun ṭha. Working committee hi rianṭuan ah a tlamtlin khawhnak hnga ding caah committee i ser siseh ti si minung panga an thim. Cu ahcun ka an ka thim ve. Dr. Cung Lian Hup si, Dr. Dennis Shumau si. Cun Falam lei COVID lio a thimi Reverend Daniel Vai Lian Zul ai tel. COVID lio kan thi takmi pa kha a fim taktak si. Cu Rengkun in Dr. Biak Hnin, cu Laitlang lei keimah ti kan panga kan thi. Australia meeting voi kha kan tuah i kan min ah Chin Mission Network tiah kan ti. Cucu meeting a dawhdawh kan tuah zei si zong ah Laimi vialte Laimi ka ti tikah Chin kha ka chimmi si ko. Khi Chin a ti lo hna ti sual hlah. Lai kan timi kha Chin vialte kha ka huapter ko kei ka chim tikah hai mu. Laimi vialte hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi a biapi mission rian kan ṭuanṭi hau. Cucaah cun khi Laimi a phuaisi ah a ngan bik cu CBC Falam ah ummi an si. Chin Baptist Convention. Anmah he rian kan ṭuanṭi a ṭha timi bia kan fun. Rianṭuanṭi dingah voihnih kan len hna i kan hlawh a tling kho lo. A voihnihnak cu hika HBA zung bak ah hin si. Tu tiang ka philh lo. Ka nge rak chiat ngai an lakah ngakchia bik ka si. Bia ka rak chim vemi cu ziah kan pa le kan ruah hna bantuk kan ruah ning hna bantuk nan si ṭung lo ka ti hna. Mah khakha nih faksak ngai cheu ka cu. Hriam kan tlai lai ti zong a si lomi Satan ral kan do ṭi lai timi hmanh kan do ṭi kho lai lo ti cu dah ngai ka ruah ning nan si lo tiah ka rak ti. Cheukhat cu atu tiang hi an lung ah khi phundang ah ka ruahmi zong an um kho men. Khi kawl cu a ka cin lomi zong um dawh an si. Le ti duhmi cu Laimi kan kotho kan umtu ning kan Khrihfa zumhnak hrimhrim zong ah mission rian kha ṭuanṭi ding ah kan i hel lengmang nain kan i hel kho lo. Atu chanthar i vun ti ahcun CB le CC ceu tluk khi kan si. Remh chun hau phun in kan um. Le cucu zei nih dah a langhter ti ahcun kan hngawng i a cung lawng i Pathian rian kan ṭuan i Pathian kan zumh si ahcun i funtom khawh hi a har ngaingai. A ngaingai ti ahcun atu lio caan cu a rak i hua tawnmi, a rak i theithiam lomi hmanh hmunkhat tein umṭi caan a herh tuk lio caan a si. Kan i daw hna ding a si. Inn le pa kan i si awk a si lo. Inn le pa kan i ral awk si lo. Peter cakuat ah ka rel cang kha. Nahchuahnak zong kan neih awk a si lo. Zerngeihnak zong kan neih awk si lo. I zawmtaihnak lungput zong kan neih awk si lo. Hmunkhat ah, hmunkhat ah Satan ral kan do ṭi lio, kan do ṭi a herh caan a si. Mission timi hi a kau hringhranmi a si. Nai kan mah nih kan lungtlianmi cu a tawinak chim ahcun mission kan ti tikah thlarau a tlaumi va tlai kha si ko. Phundang chim ahcun Pathian pennak kauhter kha a si. Hihi mission rian kan ṭuan tik zong ah hin a biapi ngaingai. Hawi an ṭuan cio khi, khika le zong ṭuan cio khi kan ṭuan ve ding a si ti bantukin hawi mi chawng an i thlai paoh ah kaa thlai ve lai ti awk ṭha lo. Mi chawng a ceutertu chunglei inzit kha kan ngei hrimhrim a herhmi a si. Baibal ah kan hmuh khawhmi cu Jerusalem Khrihfabu le Antioch Khrihfabu kong kha kan hmuh khawhmi a si. Jerusalem Khrihfabu cu vawlei tuanbia Khrihfabu ngan bik a dir hmasami a si. Peter te pawl phung an chim i minung thong thum leng pa lawng te nu le ngakchia nih tel lo ti si mu. Thong nga ruk hmanh tling kho men. Cucu an ra dirmi Khrihfabu a si. Asina belte in Jerusalem Khrihfabu an buai ngainak pakhat a ruang a si lai tiah Baibal a thiammi nih an timi cu Jerusalem Khrihfabu nih mission rian an ṭuan tikah hin a phung men in an ṭuan. Hawi an ṭuan caah kan ṭuan ve lai ti sawsawh men in an ṭuan. An Khrihfabu chungah an i nuam ti lo. Kawl holh in cun a phung men in Pathian rian an i awnh caah ah mengkala in Khrihfabu ah um. Pastor le Khrihfa upa zong i rem lo ti bantuk a phunphun buainak um i a donghnak ah cun an ṭio dih. An i ṭhenṭhek dih. Cun aa ṭhenṭhekmi chungin a pelpawi tete kenkip lo a vakmi kha an va tong ṭhan i meeting an tuah i Antioch Church an dir ti a si. Cu Antioch Church a dir hnga dingmi nih an i tawn lio ah a voikhatnak meeting an tuah lio ah hin hohmanh rawl an ei lo ti a si. Rawl ul in thla an cam ti ko si. Rawl ul bu in meeting an tuah i pakhatnak ah bia an chahmi cu mission rian kan ṭuan lai ti si ko. Biakinn kan nei lo hi biakinn kan sak lai ti si lem lo. Pastor quarter kan sak hmasa lai ti zong aa tel lo. Senior pastor caah motor kan cawk lai ti zong pakhat hmanh ai tel rih lo. Mission rian kan ṭuan lai. Pathian pennak kan kauhter lai. Thlarau tlau kan tlai lai. Jesuh nih a kan fialmi si. Pathian nih a kan fialmi si. Zeicah mission cu aho nih a thawk hmasa? Pathian nih a thawk hmasa mi rian a si. A fapa Bawi Jesuh Khrih van ṭhutdan kalta riangmang in vawlei ah a run thlah. Pathian nih a thawkmi si kan ṭuan awk a si an ti. Hodah an thlah hmasa? Paul, Saul le Barnabas te pawl. An member lakah a fit bik timi pawl an rak thlah hna. Paul te hna Barnabas te nih Khrihfabu an dirmi tam khawh ning. Tuzing mission secretary pa nih report a pekmi ah HBC nih mission kan ṭuanmi zong hmailei ahcun association an dir te lai vun ti tikah ka lawm taktak. A si awk a si. Paul le Barnabas te pawl missionary an ṭuan tikah Pathian nih a hman ciammam hna i duhfaknak he an ṭuan tikah cun Khrihfabu tampi an dir. Cauk zong tampi an ṭial. Mission rian cu Pathian nih a kan fialmi, Pathian nih a thawkmi kan ṭuan hrimhrim awk rian a si. Hla kan ngeih bantukin ngol awk a ṭhami rian a si lo. HBC zongah seminar nan tuah lio ah cathluan chuahpi nan ka ti ka rak chuahpi bal cang. Mission rian kan ṭuan tikah ningcang timi a biapi tuk. Zei rian paoh a si ko. Ngaknu hel hmanh ah hin a ningcang thiam lo ahcun nupi tawng lo fawi te mi si. Saya thawngpa hna he nupi hel thiam pa si lai. Kan tunu fawi tein a ngah ko. Ningcang thiam lo ahcun zei paoh ah hlawhtling kho lo. Mission rian kan ṭuan tik zong ah hin ningcang thiam a. Cucu Mirang holh in strategy an ti. Ni bioha thiam lo ahcun a hman lo ahcun si kho lo ti si. Kan theih khawhnak hnga nih tahchunhnak pakhat chim ka duh. Laimi nih CCOC rian kha kan ra ṭuan i CCOC rian kan ṭuan lio i zeitluk in a hlawhtlinnak kan hmu timi khuaruahhar si cu. Nihin kan ṭuanmi he tahchun ahcun van le van le vawlei in aa thlau. A ruang a um. CCOC rianṭuan lio ah khan nang Falam e, Halkha e, Tidim e, Mindat e, Matupi pakhat hmanh a um lo. Keimah pumpak kum li rak kal ve mi ka si. Pu Daroi ah pum a pum lo dik Daroi hi a hram e Laidawng tiang a kalmi si. Hakha hla zong kha kan duh le Tidim hla in kan sa ko, Tidim holh in kan sa ko. Ziah Tidim holh in an sak ti um lo. Tidim hla zong kha Hakha holh in kan sa ko. Ziah cu nan ti e ti zong um lo. Ka holh e ka bia e ka ca ti um lo. Lungrual tein kan sinin dihlak i hrawm in rian kan ra ṭuanṭi tikah lungrualnak cu Bawipa nih a duh cu Bawipa nih thluachuah a pek cu. Sapherh arti pum khat te kan neihmi te kan ṭuan nain Setaman pawl zong zeidah kha man kan ei lo khati kan ṭuan nain kum hra kiangkap kan ṭuan bak ah Lairam cu khupthal le in Pathian nih thluachuah pe ko. Lungrualnak. A pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun incarnational timi incarnate sining i hrawm, sining i cohlan timi biapi tuk. CCOC kan ṭuan lio ah kan ra ṭuan lio ahcun Hakha pa hi Kanpalet a phan tikah thla thum ahcun Kanpalet holh holh kho cang. Thla thum ahcun Kanpalet holh in thla kan cam khawh. Zeitluk in an itnak hnawm zongah kan hei it ve ko. An eimi zeitluk a chia kha zongah kan hei ei ve ko. Kei le bang ka har ngaimi cu Palewa ah vok a hnuk tlei rih lomi hi tia hrawng bak khe a kan thah piak cu mu. Taw in funghreu an sawh i tlawmpal vun em i a thi zong reu rih lo. A hngawng bak hei tin chah ko i ka kheng cungah lu kan chia ko. A lei hi khattelei chuak pah rih. Vun ei ding he cu ngam ding cu si bak lo. Sihmanhsehlaw hi nan ka pekmi ka ei kho lo ka ti cikce ahcun ka thawngṭha chimmi cu zeitin nan ngai kho lai lo. Anmah bantuk kan ei ve ko. Thawngṭha kan chim tikah an ngei huam tuk. An sining kan i hrawm, an hawl te kan hawl tikah CCOC lio ah cathiampi zong kan um lo. Phaisa ngeimi zong kan um lo nain khuaruahhar in zan thum phung kan chim dah zong in a khua ning a ri thlenmi khua an. Zei ruangah Jesuh Khrih hrimhrim vawlei ah mission rian a rak ṭuan tikah khan Kan sining finnung a simi tholung bantukin finnung a simi kan sining dakaw a kan hrawm cu. Mission rian kan ṭuan tikah biapi tuk. Voikhat kha Australian pastor pa pakhat kanmah Laimi pa rak tlung i Palewa ah kan mission field an nei rua. A va kal le a rak kir lei ah Khrihfabu pakhat ah phung a chim i cu ahcun kei cu ka va pum ngelcel ve. A phungchimmi ka theihmi cu a an i filhhnawmh khawh ning cu kan kut he kan tlaih an rim a chia i ṭawl cawk zong a si lo. Ṭhutnak ka zoh an hawm tuk ṭhutnak ding zong um lo itnak ding zong um lo ti ka chim. Oh, diluri ka pe wei nge ngu phan nai male. Hi bantuk minung nih zei thlarau dan tlai hnga aw zei mission rian ṭuan dan i awt ve hnga ka ti ka lungthli te. Sining i hrawm lo ahcun, sining i cohlan piak khawh lo ahcun mission rianṭuannak ah hlawhtlinnak um kho lo. Cucaah cu mission rian kan ṭuan tikah hin ningcang timi strategy a biapi tuk hringhran. Cu biapi mi cu zeidah kan hman lai tiah cun Jesuh Khrih nih a hmanmi A pa orhlei kam ah sui luchin i chin i vun por pah ahcun sui rawl a ei dingmi ko kha a rak ṭum riangmang i a niam bikmi misual kan sining za ah za a kan hrawm caah Jesuh Khrih bia kan cohlan khawhnak a si. Saya ṭape in kan chawn sela ahohmanh hnu kan zul lai lo. Cucu mission rianṭuannak ah bi ngaingaimi a si. Nihin ni ahcun phaisa kan nei ngaingai, missionary pawl zong kan hlawhtling ngaingai. Camera ṭha he, motor ṭha ṭha he, inn ṭha lo ṭha kan um. Na belte thlarau tlau kan tlai ning le Pathian ram kan kau ning hi a nuar chin lengmang. Hihi ruah a cu ngaingai tiah ka ruat. Sipuazi tama pawl nih an chimmi word pakhat ka uar ngaimi pakhat a um. Cucu zeidah si ti si ahcun kum zabu kum 20 le kum khat hlan ahcun an ti. Chawleh chawhrawlnak kan ṭuan tikah hin quality ah aa hngat ti si. Quality timi cu hi thilri hi a ṭha ma ṭha lo timi cungah hi rawl hi a ṭha ma ṭha lo timi cungah aa hngat ti si. Kum zabu kum 20 hlan ah nai kum zabu kum 20 le kum khan hnu ah cun an ti quality ah si loin service ah aa hngat cang ti si. Service timi cu ta cun a rawl dawr pakhat kan kal i an rawl zeitluk in a thaw thaw lo timi nain sabuai ṭhu hna a ṭuanmi zeitluk in ah mi chawnbia an thiam zeitluk in ah kan hermi tlamtling tein a caan chungah kan tuah piak khawh timi service zeitluk in ah ṭha timi tu ah kan aa hngat cang an ti. A hman bak ka ti. Zeitluk an rawl dawr an rawl a thaw ko zongah kan va kal a kan chawn huaha lo. Thil vun rawl vun ca zongah suimilam pahnih thum te na hngak a homi dawr cu ahohmanh kan kal huam ti lo cu. Service ah aa hngat cang ti sipuazi timi. Dawr tuahmi zong cu ṭhiamṭhiam si ko. A zei alaka in a kan ṭhen lai bang va kal zong ah chawn duh hua lo cu ahohmanh voi hnih kal kan huam ti lo. A thil zuarmi zeitluk a ṭha zong ah ngah lo. Cucu sipuazi pawl nih an hawlmi bia a si. Cu ve bantuk i kanmah biaknak zong ah a si ve ko. Jesuh Khrih thisen man hi zeitluk in a man fak ko hmanh sehlaw a zuartu nangmah le keimah serving a tuahtu kha kan ṭhat lo tuk si ahcun ahohmanh an cawk duh lai lo. Cucu strategy pakhat ah aa tel ṭhiamṭhiam mi a si. Serving a tuahtu biapi tuk. Jesuh kha zeitluk in vawlei mi khamtu a si ko hmanh sehlaw, zeitluk in a quality ṭha ko hmanh sehlaw, serving a tuahtu service kha chia tuk a si ahcun ahohmanh nih Jesuh an cohlang kho lai lo. A biapi taktakmi si. Pathian nih a kan ser tikah hin a kan ser hnawhchan pathum in chim kan ti hna selaw mission rianṭuan hi pakhat cu aa tel hrimhrim ko lai. Mathai thawngṭha hna ṭha tein va rel hmanh u law na innpa kha nangmah bantuk na daw lai hei ti bantuk. Cun khua zakip ah va kal u law mi vialte kha ka pennak thawngṭha va chim u ti lawng si. Biakinn va sak u ti zong um bal lo. Le mission rianṭuan cu a biapi tuk hringhran mi a si. Hi mission rianṭuannak ah hin nunnak pek in a ṭuanmi tampi an um. Chawva tampi pek i a ṭuanmi zong tampi an um. CCOC kan ṭuan lio ah tuaicung pakhat ka tawnmi experience chim ka duh ve mi a um. Zakhai ram kan um ah hin kan kan inn thawng sazu kan inn thawng su sayin kha inn tung cazin kan i phormi kha lawaka nih an cohlan duh lo. Thawngṭha nan chim lai tiah an ruah an ṭih ruangah an cohlan lo tikah cun khual ah a kan chiah i zan fatin te isin tai hau. Kum khat chung zan fatin te isin tai ding hi a fawi lomi si. Voi khat cu kan naunu tidim nu kha phil sual ai. Khua khat khua khat cio um si. A cu nu a phil ruangah pawngkam mi vialte a kan khawm i kan ke le kan ke karlak thingpum ngan taktak mi tima a fak taktak mi a cang taktak mi kha kan vei thir in a kan ṭem chih. Tiva kan hngawng tiah ti phan mi ah zan khuade a kan chia cu. Pa cu a vai ning deuh kan angki zong kan phoih dih. Oh, zeidah kan rak ti hnga ti ding dengmang khi a um. Asinain belte in Bawipa caah cun si ko seh. Ṭhawnnak kan nei ve. Taluk pawl nih khin ka palh lo ahcun ka thei balmi cu pastor te an lak ah hin zei degree dah a dih timi nain Pathian thawngṭha a chim ruangah voi zeizat dah hremnak a tuar, voi zeizat dah thawng a tla timi kha an sa deuh, an interest deuh ti si. Laimi lakah CCOC rianṭuannak ah minung pasarih an nunnak an i pek i cu lio ah paruk hi Tidim an si. Caan ṭhat lio ah kan Naypyidaw kan va kal i kan Laibawi upa pakhat nih a chimmi cu Mangbawi Hliangpa Tidim kan unau pawl hi zipeng mangki milu cazin ka lak tikah 70 an si ti. Cu lakah kannih Halkha Thantlang cu pali lawng kan si ti. Ka thinlung ah um ngaingai. Aw, annih cu mission rianṭuannak ah pe minung paruk an luhlo i rian an ṭuan cu ti ka thinlung ah um. Mission rian kan ṭuan lio ah peknak lei ah a tam bik a pe khotu hi Thantlang peng an si. Cheukhat cu an inn zong an pe ko, an leikuang zong an pe ko. Ramdang a phanmi a tam bik hi Thantlang peng an si. A ṭhahnem bik zong Thantlang peng an si. Bawipa mission rianṭuannak ca an pemi lak si lo ti ka thinlung ah a um peng. Laimi Lairam kan hlum, kan hlum lio ah cawm han ṭha te a khal thiam lomi zong America, Australia, Europe ram kan phan dihnak cu ca kan thiam caah si ṭung lo. Refugee te kan va kal cio. Hi hi CCOC theipar ai tel hrimhrim lai ka ti lengmang mi si. Pathum kan chim ah cu ai tel hrimhrim. I porhlawt dingmi um lo. Bawipa ram ca thlarau tlau tlainak ca kan pemi hi a sungmi pakhat hmanh kan nunnak pek tiang hmanh a phumi rian a si. Cucaah cun Pathian pennak kauter kan duh i kan ram ah daihnak um seh ti kan duh i vancung pennak ka tep kan duh a si si ahcun nikum nakin tukum hi mission rianṭuannak ah kan ban tha kan ṭhawnter deuh a hau. Nikum ah ting zasarih kan hman ah tukum ah ting thong khat tal kan pe a hau. HBC cu nan mi hmai zoh si lo mission rianṭuan ah nan ṭhawng ngaingai. Cheukhat Khrihfabu ka zoh tikah kum khat ah mission rianṭuannak ca an hmanmi phaisa hi an senior pastor te i dasi man zat hmanh an hmang lo. Bawipa aa lawm lai lo. Cucaah HBC zuam chinchin u sih. Mission rianṭuannak ah ka ngei lo ti bak hlah u sih. Ka tar cang ti bak hlah u sih. Hi nak ah biapi deuhmi rian a um lo. Hi nak in a sunglawi deuhmi Pathian nih a kan fialmi rian a um lo. Thlarau pakhat cu vawlei pumpi hmanh a caw kho lomi a man a fak taktakmi si. Sapher pakhat te na pekmi nih thlarau tlau pakhat tlai a si ahcun zeitluk in dah a fak, zeitluk in dah a sunglawi. Nihin ni thlarau tlau tlainak ca Bawipa ram kaunak ca kan pemi dah lo vancung khua kan i kaipi khawh dingmi thil pakhat hmanh um lo. Kan missionary pawl zong dawt citcet usih. An paw khim tein chia hna usih. A hermi cat loin i bawm hna usih. Muko i tathe pakhat U Aung Ting an timi Suili tathe si. CCOC timi kong ka rak theih tuk ve. Muko kan phan ah thla rak kan campiak hna seh. Lisu si ko cu mun ah Khrihfa. A inn hi zakuat pakhat ah mah inn lawng te ti awk khin a um. Sui le piat te khu khan zong nei mi pa kha si. Kan va kal cu kutka hram ah hin a khuk a rei bil ko ai. Cu kan van lut tikah a ṭhut aw zong ka hngal ti lo ka khi um aw ka thiam lo. Ṭhu ṭhu te cu kan ṭhu. A chimmi cu kei cu mi rum ka si hmaan ko ti. Phaisa ka kawl caah ka rummi si ko. Nan hmai ahcun kei cu mi mi hmete ka si. Nannih cu a sunglawi tukmi kan neihmi vialte pek zong an ka cawk kho hnga lomi thlarau tlautlainak caah fur lakah ṭhal lakah chukcho nan vak nan thlan hri he Bawipa rian nan ṭuan mi nganpi nan si tiah kan ti. Davy Van Bik zong nih Dr. Davy Van Bik zong nih ngaizasiam a thlan ah a ṭah vemi cu ani mirang holh a thiammi si kaw so small is so big tiah a rak ti. Pathian rianṭuan a sunglawi ko. I hne ṭulmal ko sih. Peter cakuat kan relmi kan zoh si ahcun kannih cu thimmi miphun kan ti lengmang. Laimi cu Pathian nih thimmi miphun. Zei ruang ah dah kan thim? Ṭhu sawsawh awkah a si lo. Zingkhan i um awk caah a si lo. Thlarau tlau tlai ding caah ka rel cang kha. Muihnak chungin a ummi pawl ceunak chung an phan khawhnak hnga ding caah Pathian nih a kan thimmi, a kan kawhmi kan si ti kha Peter cakuat ah ṭha tein kan rel cangmi kha a si. Jesuh Khrih nih rianṭuantu rian a fial hna i a fialmi rian a tlamtlin lomi a ṭuanchuah lomi pa sinah chimmi bia cu hi sal ṭhalo pa zum awk a tlak lomi sal pa hi mui lakah va hlawn u. Jesuh bia a si. Pathian nih rian a kan fialmi mission rianṭuan kan daithlan sual ahcun hi nu hi pa hi zumtlak lo sal a si. Sal ṭhalo si mui lakah va hlawn u tiah a kan ti ve sual lai. Mission rianṭuan daithlang hlah u sih. A sunglawimi rianṭuannak ah mission rian a ṭuantu asilole a thlahtu tal pumpak cio kan nunnak ah si khawh i zuam cio u sih. Khrihfabu zong atu nak let tam chinchin in ṭuan kan ban tha ṭhawnter chinchin u sih ti kha ni thaizing Pathian bia in forhfial kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh.